Nädalal me tähistame Eesti kooriühingu 30. sünnipäeva igal hommikul üks koor on saanud võimaluse siis tervitada kõiki vaatajaid üle Eesti ja täna on kord Saaremaa ühisgümnaasiumi noortekoori käes. No aga tore Saaremaa. Tervitused on väga hästi kätte saadud ja see soe selline vibratsioon, meeldiv meeleolu vibratsioon jõudis kindlasti kohale. Ja suur kooriühingu kontsert siis juba homme õhtul kell 6 algab ja 11:30 lõpeb 4,5 tundi väga head koorimuusika. See on ikkagi põhjalikult, kui ikkagi koorid ette võtavad, teeme ühe korraliku kontserti, 4,5 tundi tuleb ägedat laivi. Aga mul on üks väga